Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hata ni Debata na gabe ojahan ni Minggunta sadari on, i ma di Minggu pa-22-hon dung Trinitatis, laos tapaumbuk tu pesta gotilon HKBP ni hurianta Exaudi Dalung taon 2024. Hujaha ma sian buku ni si Job, bindu 42 ayat 1 sahat ro di ayat 6. Job 42 ayat 1 sahat ro di ayat 6. Tangihon hamu ma, songon on ma didok disi. Dung i ninna si Job ma mangalusi Jahowa: Nuaeng pe asa huboto, tung guru dohotmu do luhutna, jala ndang hasundatan sangkap ni roham nanggo sada. Ise do ibana na paholom tuptupan so marpanimbangion? Tongon tahe, nunga huhatahon tutu na so huantusi. Halongangan do angka i, salpu sian rohangku jala na so huboto. Ua tangihon ma, naeng ahu mangkatai. Adong do naeng sungkunonku tu ho, asa ho pabotohon tu ahu. Nunga nian dibege pinggolhon linggona taringot tu ho. Alai anggo nuaeng nunga dohot matangku marnida ho. Dibahen i jora ma ahu, jala husolsoli dagingku hundul di bagasan orbuk dohot sirabun. I ma sahatna. Horas ma di hita. Parjolo sahat ma tabe nami keluarga tu hita saluhutna, ndang boi inang dohot, ala ni angka situasi dohot partingkian. Jala na paduahon, las do roha mambege pesta gotilon on. Pola sampe dohot iba merayahon, ndang i do? Ahu dohononku do tu hamu, tung mansai las do rohangku pajumpang dohot hamuna. Ndang huboto hamuna da. Sarupa do? Alai na luar biasa hubege sian panditanta, gereja ini boleh terbatas dalam banyak hal. Alai di pesta gotilon sadari on, disarihon do dua huria di bona pasogit oleh panitia. Tepuk tangan jo tu huria. Sian i ma na naeng antusanta alus ni ende na niendehonmuna nangkiningan i. Tung didokkon hamuna do ni, pesta gotilon, pesta gotilon, rap marsiadapari ma hita. Jala i do ngolu ni huria. Ngolu ni huria menghadirkan dirinya untuk menjadi berkat bagi siapa pun. Taingot da? Sude ruas ni huria ingkon do gabe pasupasu tu ngolu ni halak. Unang jo bereng sadia na i ho. Alai bereng ma panarihonon ni Debata i di bagasan ngolum. Sungkunsungkunku, godang do disarihon na sataon on? Godang do kan? Alai adong do laos sohot. Ai ninna ibana boti. Ai dia ma amang na so tardok be manang aha be na mangoluhon. Naeng mulak iba tu bona pasogit, ndang tardok be, ninna ibana ra i bagasan rohana do i. Alai sai adong do i. Alai manang na dia pe, berkat Tuhan itulah yang menguatkanmu sampai hari ini. Ndang apala songon na i bagasan rohami mardalan, alai bereng ma, begitu luar biasa Tuhan manarihon ngolum sian na so tinagammu. Alani molo marpesta gotilon nuaeng, dok ma, terima kasih Tuhan. Dari apa yang Tuhan berikan, itulah yang saya persembahkan kepada Tuhan melalui pesta gotilon ini. Amin. Maramplop bo hita annon tu pesta gotilon on? Ndang pola be? Maramplop bo? Antong sipareso amplop ma be ma jo. Nga boi baen ho nuaeng sadia isi ni? Ba, bagas do asi ni roha ni Tuhan i? Tu angka na matua on ma jo. Boha angka lansia? Boha, bagas do panarihon ni Tuhan i, boi sampe lansia songon on di Pulo Bali on? Nah, boi do tambaanmu amplopmi? Boi do? Wah, sambil marjamita au annon, buka amplopmi, tamba-tambai otik-otik buti. Sambil hudok, tambai saotik, sambil hudok, tambai saotik, sambil hudok, tambai saotik. Amin. Nah, i ma na marpardomuan tusi. Na marpardomuan tu jamitanta on ma. Ise ma i hita na so hea kehilangan? Adong. Hampir ro sude hita hea merasa agoan. Manang na agoan di bidang aha pe taho i. Alai na pasti ketika kita kehilangan segala sesuatu itu, pintor i nama lungun ni roha, amang tahe. Laos mago i puang. Hape na argana i di ahu. I do umbahen na, molo ndang boi hatop halak memanajemen dirina, ketika dia kehilangan sesuatu dalam hidupnya, boi do i madabu tu angka na frustasi, ndang semangat. Na hubuat ma jo sada contoh da. Adong do songon i doli-doli. Ai boasa ndang marna mangoli ho puang, ningku. Ai ndang tardok be on abangan da. Na bereng-bereng ma, ninna. Hape ternyata husungkun ma angka na asing. Ai boasa umbahen na songon i ibana. Naung hea do i marhallet leleng, ditinggalhon ibana da bah. Sedih perasaanna. Bahen ho ma roham. Na hinaholonganna i, laos mago songon i, laos songon i, terluka ma ibana, ndang boi be dimanajemen ibana non i, ujungna sahat tu pandelean. Wah, adong na songon i son? Adong, pintor i, Tuhan i, pintor i, alusi on. Mungkin ra angka pengalamanna dohot na i lambungna. Ala memang, nga diperjuangkon ibana tutu da bah. Nga dijaga-jaga ibana on. Sian na so pinagamanna, laos mago songon i. Ba ndang ngeri perasaan rupani. Ai anggo mangalului na asing holan hata do mura i. Alai laho memulai on ma, tong do maol, ndang i do? Alani, ba ndang hinata nian. Alani molo ndang boi dimanajemen i, itu akan repot. Na paduahon, kehilangan barang. Ndang soal argana on kadang. Sai adong do ula-ula niba i, barang niba i, menek do, ala i nama argana. Sai tusi ma laho roha. Ise ma ison na so boi modom molo so bantalna ditiop? Holan bantal i patiop-tiop torus songon i, baru pe nok matana. Manang na adong songon i anakkon ni ise? Jadi laos tu dia dakdanak i, ingkon dibuat do bantal on. Jadi ingkon ditiop-tiop, molo so i boneka. Bayangkon ma jo, bayangkon nuaeng molo mago i. Ba on ma jo nuaeng na tua-tua on nuaeng na marpensi on. Boha ma holsom ndang ibereng ho pensimi? Ate ndang i? Boi do sala sajabu? Boi, sajabu boi sala. Huison do hupeakkon pensingku, i dia? Pintor i na songon i. Baen hamu ma. Jadi sipata ndang ala ni hargana, gabe boi do i mangkorhon tu pangkilalaan. Amang Tuhan, i nama arga ni di ahu, di bagasan ngolungku siganup ari. Na alani, asa unang sahat i tu bagasan pandelean, marsiajar ma jo hita sian si Job on. Boha do ibana mangadopi na hagoan i, kehilangan i di bagasan ngoluna. Yang benar-benar banyak kehilangan yang dia rasakan itu. Alai tamulai ma jo sian sejarah ni si Job da. Ia da si Job on na burju do, ndang i do? Partangiang. Adong do 10 anak ni on, pitu anakna, tolu boruna. Alai hebat ni on, manang na boha pe godang ni artana, ndang hea lupa on manangiangkon gellengna on sude. Sai dirajumi ibana do rupani, molo nunga marpesta i, jala rap angka gellengna on dohot angka donganna, so tung mardosa gellengki. Sai pintor dilompit ibana do tangiangna. Bahkan dibaen ibana pelean tu Debata, asa sesa dosa ni gellengna i. Bereng hamuna ma jo burjuna i. Nga mamora, santun, ramah, jala sitiruon di pangalaho, jala di haporseaon pe tung sitiruon. Boha do, jumpang dope jolma songon on nuaeng i rohamu? Nga mamora, na burjuan muse. Panise. Akrab. Alai adong do na mora i hutanami, holan mamora ibana ndang hapangkulingan be. Adong do i hutamu songon i? Manang adong do songon i? Holan mamora otik. Sehira na so idege be tano i rupani. Anggo si Job on da ba, tung serep do rohana. Tangkoto, ise ma hamu dison, ganup borngin manangiangkon gellengna i. Tuhan, saya tahu anak saya ini adalah anak yang bergaul. Huboan ma i bagasan tangiangkon. Apalagi balion rupani. Beh, godang mambaen simalolong toltol ate. Beh. Lapatanna godang, godang buti. Jala anak-anak kita ini belum tentu siap untuk itu. Jala naeng dohononku, ingkon gumogo do tangiang ni natoras ni halak Batak di Bali sian na di hita. Ala di hita na tong, karna so mali do ibereng. Anggo hamu ison, bah, angka na so somal nama ibereng hamu. Ndang i do. Ba sagaru iba rupani ala sasahali iba tuson. Olo do i bagasan roha, olo ni mobil i nangkiningan. Bah, begini rupanya kenyataan Tuhan. Olo do ningot songon i. Artinya ini godaan, aha na so adong ison nuaeng. Segala tempat orang bisa bersembunyi. Boi irajai ho be gellengmon nuaeng. Manang na dia martabuni. Warung kecil, warung yang seperti apa, rumah yang seperti apa ada di sini. Hiburan yang seperti apapun di sini. Alani anggo pangalaho ni si Job on ingkon lohot do tu hita. Ndang boi be tanggal ngolunta sian partangiangonta dohot parsidohotonta tu Debata. I do umbahen na nangkiningan, ala tangis anak ni amang an, sai tor adong hamu mamereng. Anggo au i bagasan rohangku bah, tuani ma ibuan dope anakna i marminggu, atik pe tangis i gareja, benar rohangku do bah. Jala wajar do i. Alai na mabiar au nangkin tor hubereng amanta i, so tung ibana tangis, i na rohangku i bagasan tong bah. Anggo anakna i do tangis rupani, ai aha persoalan disi, ndang i do? Masalah. Ai sipata hita on do na tak so hebat. Bereng tangis songon i. Ini buku. Au hudok ma tu hamu, adong do anakku autis. Jadi molo sai adong songon i, sai tor i do hubayangkon. Boha ma molo hubuat tu gareja nuaeng. Jala hudok ma anakkon, gogo do suarangku. Gumogo dope suarana sian au. Jadi molo jabu i tor gok do hutanami suarana i buti. Molo huboan nuaeng tu Exaudio on i, hei, hei, inna. Aha ma dohononmu, aha ma so? Aha ma so? Pandita on, nga iboto anakna songon i, iboan dope, kan iboan do. Dia pe songon i do, be. Baru naeng amanta. On na tangis anakna inna. Anakna do tangis, boasa bapakna salahononmu? Adong na hurang isi? Bah, normal do i. Molo tangis dope ibana, berarti sehat dakdanak i. I do? Tepuk tangan ma tu natua-tua, na torus mamboan anakna tu parmingguan. Ala memang isi nama, asa saor, asa ibereng partangiangon di bapakna i. Jala hudok ma da, boasa sai masihol hita tu bona pasogit? Na taingot do natua-tuanta i bagasan tangiangna torus. Hita itangiangkon. Anakna ibali do, alai anggo tangiang ni natua-tua i, Tuhan. Ate ndang ia angka amanami lansia i so? Anggo au mandokkon, molo sugari bercerita angka lansia on, na umgodang i tangiang i on, pomparanna nama. Ai anggo ngoluna, toe ma Tuhan, asal na sehat au, huallang obat on, nga sae be. Holan i nama iala ho. Apalagi na songon on angka umur. Ndang na mandokkon lansia sudah habis. Alai di semangatna i, di gogona i, dibereng ibana ma semangatna i, angka gellengna i nama. Sadihari pe marujung ngolungkon anggo alangkon i, ingkon do boi mangkamonangkon ngoluna, mangkamonangkon nang haporseaonna. Amen. Nah, atik pe songon i burju ni si Job on, adong do sitaononna. Na godangan. Jadi naeng dohononku sian i, ndang jaminan molo nga jonok jolma tu Debata, molo burju ibana, molo nga torus marsaor tu Debata, gabe mago ma angka sitaonon. Anggo sitaonon i nga torus i manggompang i bagasan ngolunta on. Di mana pun orang percaya berada, penderitaannya adalah bagian dari hidup yang harus dijalani. Oleh karena itu, jangan ada manusia yang alergi terhadap penderitaan. Kadang i parungkilon i do semakin teruji, ise do hita sasintongna. Bereng ma, nga sadia leleng ho i Bali on. Di tingki na hansit i do hilala ho, dongan do donganmi manang na ndang. Ah, nga hutanda inna. Alai molo pas di tingki na hansit i, boi tangkas pardonganon i. On do ibana. Alani penderitaan itu akan semakin menguatkan identitas siapa kita, kesetiaan kita dalam segala hal. Ai na marrumah tangga on pe bereng hamu nama. Na lam binereng do inanta lam hebat. Atik pe terbatas do na nilehon i. Alai torus jago inanta i laho mamangke hepeng i. Toho do amang? Toe, tu angka mama jo, renungkon jo. Sadia ma na nileanmi? Molo ho mengelola, hira tolap bo habis i pas sabulan? I ma, unang pagodangku hata. Memang istri saya ini boros sekali. Memang, na so ho do manaon tuannami. Bagaimana dia membagi itu ke sana kemari. Na naeng dohononku, gogo do i. Alani lam tabereng ma, mauliate ma Tuhan. Dilehon ho do ibu na songon on. Holan on sibatasan i do, molo marungkil iba, unang ma ala iba mambaen parungkilon i. Ai anggo ala ni hamalasonmu do antong marpogot, coba taon ma, ndang adong be ubat ni. Mulak ma ho tu hita an. Bereng hamuna hata-hata ni endemuna nangkiningan. Na ringgas mangula, ringgas martangiang, i do na boi manggotil. Ndang adong na asing. Ai adong do sipata sitan ni amanta on anggo pagi na i. Na tong i. Ma, kopi. Na, betul. Ndang ibege inanta i. Ai na so adong be jolma i jabu on, di mana muse itu. Olo, olo, kawan. Ia baen ma kopim. Ah. Ate angka inang. Ndang i rohamu? Dohot do laho coponmu sandiri, ingkon loja baenonmu jolma isi. Asa ereng hamu na mangolo kada. Abe, angka inanta. Anggo na naeng hundul do amanta i, ndang adong manang aha, unang baen kopina. Anggo na nunga kabata golo muru kopi. Ai boasa baru pandita na sasada on tu so gabe na rohana kopi. Ai na hudok hata ni Debata pe kan na songon i do, na mangula ma na ingkon mangan. Ise na manuan i do na tagamon na manggotil. Ndang ho tong, nga boi nuaeng songon i, ndang adong niula na manang aha, alai torus manggotil. Nga godang siapan on. So iula manang aha, alai tong dapotan. Ti so bereng jo boi on, anggo boi ni jolma na songon i songon. Oh, ndang adong so, ndang adong, ndang adong. Ini harus diapa? I do umbahen na bereng hamuna ma, halak Batak dididik do kerja keras. Bereng ma jo, dakdanak molo magodang di hita. Mana di sini anak-anak yang 7 tahun, 10 tahun? Coba dulu. Yang anak-anak yang 7 tahun, 10 tahun. Coba, yang ini dulu. Boru apa ini? Boru Pasaribu. Apalah yang sudah bisa kau kerjakan di rumah? Coba dulu anak-anak. Siapa di sini anak 7 tahun, 10 tahun sudah bisa nyuci piring? Oke, luar biasa. Sudah ada. Siapa di sini anak 10 tahun, 12 tahun, sepatunya masih bapaknya yang ikat? Ah, nggak usah tunjuk tangan. Itu kelemahan itu. Jangan tunjukkan. Boasa tahasomalhon i? Asa terlatih ibana. Alai anggo nuaeng nga godang bapak na burju ate. Nggak tega aku lah. Nggak tega aku lah, inna. Ai boasa ndang tega ho? Nga hansit tu ahu na jolo, unang ma dohot gellengkon. Anggo siga ma ho beni. Ujungna boha? Isulangsulangi ma gellengna. Masih ada anak ini disuapin di sini? Bertobat, bertobat. Jangan malu-maluin, Pak. Dalam hati aja lah. Lihat, di kampung nggak ada anak-anak disuapin. Benar nggak? Nggak ada. Padahal tahu nggak di kampung? Ayam yang dipotong di kampung penyebabnya dua. Satu, ayamnya sudah tua. Sudah jubileum. Nah, ini lihat ya anak-anak ini. Ini yang buat satu dipotong. Ayamnya sudah tua, jadi tulang-tulangnya itu dagingnya pun udah keras itu. Tapi memang 3 hari disop. Pas hari Sabtunya, dimasaklah ini masak kelapa. Sudah dikasihlah anak-anak makan. Duduk di situ, dikasih sayapnya atau pahanya itu. Nggak disuapin itu. Cuman karena di kampung kan dingin. Kadang keluar dari sini dua, daging ayam begini. Menyatu itu. Tapi anak-anak nggak pernah. Coba nangis dia. Begitu anak-anak nangis, dikasih makan, maka makanannya akan dicabut. Sini. Kau tidak akan mati kalau nggak makan hari ini. Kejam memang, ah, memang luar biasa do bah. Hansit do. Lalu yang kedua, kenapa ayam dipotong? Penyakitan. Urison. I do hita kan? Biar jangan sempat mati ayamnya. Potong itu. Jadi yang dua itu. Jadi artinya ini dagingnya ini keras. Nggak ada di situ. Coba di sini, ayam apa yang sering dikasih? Sioto. Nggak dimasak pun udah empuk. Tapi lihat sabar itu. Eh, anakku inilah. Sampai ke rumah orang, diantar itu terus. Itu. Tapi lihat, Anak-anak itu dibesarkan kuat. Itu makanya ke mana pun orang Batak merantau, tidak mau pulang sebelum berhasil. Makanya lihat orang tua ini banyak ini yang dijodohkan ini. Ma, carilah pariban itu. Inna. Saonari bereng ma, oh, karejo pe so berhasil. Alai boru Bali, buat tu hita. On ma parumaenmu main. Sudah, so berhasil. Lihat, ini kompetisinya beda loh. Lihat. Sekolah anakmu ke Jakarta, yang rindu duluan siapa? Anaknya atau mamanya? Mak, Nak, Mama udah rindu, Nak. Aduh, Nak. Ini main sudah. Nggak ada orang Batak seperti itu. Dia berjuang keras menangkan hidup. Makanya buat orang-orang muda di sini, apalagi orang Batak, jangan cengeng, menangkan hidupmu. Masa depan sudah tersedia bagimu. Karena Tuhan adalah pemenang masa depan. Amin. I ma. Tiga kali diputuskan, berjuang, keempat kali baru jadi itu. Jangan mundur. Ah, udah diputuskan terus ma, inna ma songon i, jadi be. Bereng hamu kan ini persoalan on. Jadi, tong pandate. Ini harus pejuang, orang yang bekerja keras. Makanya, apa pun yang kita hadapi, harus menjadi konsekuensi iman yang kita pilih. I do umbahen na ro 1 Petrus 2:19 mandok. Ai i do, bahasa Indonesia ma hujaha da. Sebab adalah kasih karunia, jika seorang karena sadar akan kehendak Allah menanggung penderitaan yang tidak harus ia tanggung. Kalau karena Tuhan saya menderita, oke. Karena memang beriman itu nggak gampang loh. Jangan kau pikir beriman itu simsalabim. Coba kalau saya datang sekarang sini, lalu saya berdoa, "Tuhan, tolong berkati semua jemaat Exaudi ini. Mereka selagi bergumul soal ekonomi, berkati semua usahanya agar mereka dipenuhi sukacita. Mereka berbisnis sukses, membuka jualan, jualannya pun hebat, penuh berkat." Pintor mamora ma hamu marsogot sude. Ise ma na jago? Tuhan i do manang na pandita mangatur? Sijouon do pandita mangatur on bah. Holan martangiang i ma selesai sude. Itu makanya lihat, Tuhan itu hebat. Dia buat berproses semuanya. Satu tahap demi tahap. Itu makanya jangan ada orang yang gampangan. Biarkan berproses. Pintor naeng kepala dinas dope ho, pegawai negeri pe so hea dope. Mana mungkin? Mendaftar dulu, seleksi, menangkan satu tahap. Ate dang i, Amang? Jadi tolong ibu-ibu sini, doamu pun ukur. Coba ma jo, sibereng amanta na samping i ma jo. Amanta ni ise ma na so markumis i so. Tiba-tiba markumis amanta mi, boha ma? Hansit do? Beh, curiga ho. Beh, boha partubuna? Kan itu. Artinya ini yang menjadi sesuatu yang harus digumuli. Demikian juga beriman, saya harus yakin kalau saya menderita karena saya tahu, karena Tuhan saya. Apalagi tolong orang muda, makanya saya bingung. Tuhan itu sedemikian baiknya dalam kehidupan kita, tapi hanya karena godaan kenikmatan dunia ini, begitu gampang meninggalkan imannya. Holan Indomie do tabo instan. Na asing i nggak enak itu. Nah, marsiajar ma hita sian si Job on. Hudok nangkiningan kehilangan i. Dia kehilangan semua harta yang dia miliki. On ma na hudokkon i, mamora, tompu, pogos. Hansit do? Na hansitan i. I do umbahen na hudok di jamitangku na ari Minggu i, na tompu-tompu on posa do. Tompu mamora, ba borat do tong. Ba i huta nami, tor didokkon do gelar ni on si Kamen, kaya mendadak, tor ninna sude. Tompu pogos pe hansit do. On ma na nialaman ni si Job, tompu pogos. Tompu burju, boha do? Curiga do? Ima. Molo i huta nami lagu boti, beh, songon na tompu burju si Manurung, songon na tompu ibana marminggu baenna. Sada do alusna, naeng mate nama huroha. Ima. Jadi unang olo i tompu-tompu. Biarin aja berproses. Dan itu yang lebih baik. Jadi on ma hansitna si Job on. Harta ada, tiba-tiba habis semuanya. Lalu yang kemudian, dia kehilangan semua anaknya. Au ndang huboto, nga hatiha au, anak buha bajungku. Holan preses au tu Bekasi, Ndang piga minggu, monding ma buha bajungku. Na hansitan hulala. Ndang tarhatahon. Jadi sampe sonari molo hubayangkon i, olo do ro ilu i sandiri buti. Hape pandita iba ndang do. Alani hansit ni sitaonon i. Bahkan kehilangan dalam banyak hal. Jadi baen hamuna ma nuaeng, mago arta, mago dakdanak, ro muse sahit. Boha do di hamu natuatua nami, ala pengalamanmuna ma naung godang hamu nuaeng ngolu. Boha ma iba mangadopi on di rohamuna? Mago arta i, mago dakdanak, ndang adong be. Ro ma muse sahit. Jala menurut Job 2 ayat 7, sahit i ima sahit bisul yang datang dari kaki sampai kepala dan berbau busuk. Baen hamuna ma. Semua sudah hilang. Jala na umpaet i ma, inantana pe gabe mago. Aha ma didok inantana i tu ibana? Dung i didok jolmana ma tu ibana, sai tong dope marsihohot roham di hadaulatonmi, burai ma Debata asa mate ho. Sagaru molo marsoal iba tu inanta, ro inanta mandok, bulus ma mate ho nian ninna. Nga hansit. Di situasi kehilangan, kesehatan juga tidak ada, alai ro muse inanta mandok i. Burai ma Tuhanmi, dung i mate ma ho. Ndang sae dope holan disi parungkilon i, ro ma angka donganna. Jala on do na umborat na mangolu on. Komentar ni netizen. So iboto angka parsoalan dia sude, so na itanda ibana boha sijawab tu Debatana, alai komentar ni on ma naung godang. Jala on ma na mangarsahi ibana naung godang. Donganna, haposanna, i do kale-kalena, alai laos i ma mangkatai ibana. Tarbaen ho do nang inang, sahabatmi, laos i ma mangkatai ho. Besti-bestimi. I ma mangkatai ho. Ibarat ni istilah nuaeng, followersmi. Laos i ma mangkatai ho. Hape ho do pamasukhon i tu akunmi. Asa gabe donganmu. Asa gabe sahabatmu. Alai laos i ma mangkatai ho. Sudah tahu aku Eda. Ternyata Eda begitunya. Holan i pe i do nga hansit hian. Jadi naeng dohononku, secara sosial juga Job ini ditekan, secara rumah tangga juga tertekan, secara pribadi juga tertekan dalam segala sesuatu. Alai bereng hamuna ma hahebaton ni seorang Job. Semua boleh hilang dari hidupnya. Tapi satu hal yang tidak boleh hilang. Dia ma i, tajaha di Ayub 1 ayat 21. Dengan telanjang aku keluar dari kandungan ibuku. Dengan telanjang juga aku akan kembali ke dalamnya. Tuhan yang memberi, Tuhan yang mengambil. Terpujilah nama Tuhan. Semua boleh hilang, tapi iman tidak boleh hilang. Sahali nai hudok, boi do mago sudena di bagasan ngolu on, alai haporseaonmu ndang boi mago. Amin. Saudara boleh kehilangan jabatan di dunia ini, jabatan bisa dicari kembali. Saudara boleh kehilangan harta, saudara boleh kehilangan yang paling berharga dari kehidupanmu. Tapi satu hal, iman percayamu tidak boleh hilang. Bereng hamuna ma kalimat terakhir ini. Terpujilah nama Tuhan. Bereng hamuna do, nga mago, terpujilah nama Tuhan. Nga hansit, terpujilah nama Tuhan. Amin. Sonari tu angka lansia, bereng be pasanganna. Ai ala hamu na dua nama marsoal i, butang hamu menasi. Bereng. Holan ibereng ho pasanganmi, dok ma, terpujilah nama Tuhan. Amin. Tu angka na marrumah tangga, saya tahu persoalanmu banyak. Tahu do? Bereng pasanganmu, bayakhon bohina. Holan dibayakhon ho, dok, terpujilah nama Tuhan. Amin. Sanga dope marbada i? Ndang sanga be. Ai on na pikiranmu do ipangasahon ho, umbahen na tamba sosak. Alai molo ibereng ho do inanta, terpujilah nama Tuhan. Ai na sebalikna do tong, ibereng ho inanta, amang, songon on do hape, amang, inda harus on i. Ai kan on do mambahen posa. Apalagi memang mamasu-masu au nantoari hudok songon on. Apalagi angka inanta on amang, anggo 1 tahun pertama lipstik i dipake dope. Alai holan ro dakdanak sanga dope mamake lipstik. Boro-boro. Dungo manogotna i 10 rolis on. Dipake ma muse daster, 10 ribakna. Adong ma muse gitung-gitung ison. Bah, boi dope dohononmu terpujilah nama Tuhan. Apa so? Atau apa do? Siapa yang paling banyak melukai kamu dalam hidup ini? Na i sampingmi. Boi do dohononmu terpujilah nama Tuhan? Oleh karena itu, kalau kau katakan terpujilah nama Tuhan, tidak ada kesempatanmu untuk mendiamkan pasanganmu. Terpujilah nama Tuhan, tidak ada kesempatanmu untuk berbicara kelemahan pasanganmu. Terpujilah nama Tuhan, tidak ada kesempatan untuk berbicara tentang kelemahan orang. Bah. Adong do i gareja persoalan? Anggo so punguan i na tahe? Bah do. Dung husahat ho tu punguan i nai, cocok ho tu na baenonmu hian? Manang gabe tamba do persoalan disi? Jujur. Au kasi tua ma jo, bah do amang. Nga piga hali ho hansit roham mulak sermon? Olo? Alai boi do dohononmu terpujilah nama Tuhan? Ingkon boi. Molo nga didok ho terpujilah nama Tuhan, ndang boi so solotna hansit. Tu halak na mandok terpujilah nama Tuhan, dia tidak alergi dengan apapun. Ai on kan na tor mura do hita gabe menjustifikasi apapun. Memang anggo jolma i do simanurungi tangkasea i. Hape ho pe, ise ma masea hamu, ibana do manang na ho. Asa tabereng. Alai molo barani do mandok terpujilah nama Tuhan, hebat. Tabo do marminggu Exau di Dalung on? Idia on tabo sian Denpasar? Ison, terpujilah nama Tuhan. Tiop atop. Jangan dok na asing. Mulak ho tu jabum. Bereng jabum nuaeng. Songon dia kondisina. Lihat, berapa lagi sekarang di rekeningmu? Nga habis be? Terpujilah nama Tuhan. Amin. Asa selesai persoalanta on tuan nami, daripada loja ho marminggu on, hape ndang adong boanonmu manang aha. Saya harus katakan terpujilah nama Tuhan. Nga be angka natuatua nami songon on. Dok ma. Nga dilehon umur i sampe songon on ganjangna. Unang be angka na hansit mibereng. Terpujilah nama Tuhan. Ise na so cocok tu parumaenna? Adong? Dokkon, terpujilah nama Tuhan. Abe, unang be na hurang i parumaenmi bereng, tuan nami, anggo parumaenmi ndang muba be i, ina be i. Alai molo ho mandokkon terpujilah nama Tuhan, sehat ma ho mamereng i. Boha, sai pikiranmu i? Ndang adong be, nga i pabalgabalga ho gellengmu i, pasikolahon ho, karejo ibana, tole ma i nikmati ma ngoluna. Na di ho i ma nikmati. Terpujilah. Au pe di posisi on do parrohku tuson. Ai na bodari nga dungu au tonga 2 pagi. Ai nga holan na tu Bali on rohangku da bah. Sai hubayangkon boha do nang i pesawat i annon, sai na rohangku songon i. Jala bagi saya tidak mau ada transaksi apapun. Boi do ho amang praeses marjamita tu Bali, na parrita on? Boi. Ndang adong di au manang aha. Alai di au ingkon sian terpujilah nama Tuhan. Bereng hamu segar do bohingku? Bah, nga adong, las do ra rohangku mamereng hamu daripada au mamereng au. Soalna songon on do. Na naeng dohononku on do di si desa i do. Jala on do mambaen si Job margogo. Ndang adong huboan manang aha, jala laho mulak pe annon ndang adong boanonku manang aha, terpujilah nama Tuhan. Jadi boasa sai marsakola so adong hepengmu? Boasa sai marsakola ni hata-hata ni donganmu? Saya tidak hidup karena kata-kata orang, tapi saya hidup karena Tuhan. Terpujilah nama Tuhan. Amin. On jo naposo bulungta na marmusik on. Anak ise ma nuaeng on? Pangaranto do hamu? Daong. Bapak di sini? Coba lalu lihat anakmu ini. Adong do kelemahan ni on? Pasti. Alai bereng ma jagona i na marterompet i. Terpujilah. I ma. Sai bereng ho ma, gabe aha ma annon anakkon na ro. Ndang adong manang aha be isi. Terpujilah nama Tuhan. Alani do koreksi ma on tu sude hita di bagasan ngolunta siganup ari, ketika puji-pujian kita alamatkan kepada Tuhan, sian i ma naeng berengonta bahwa parungkilon seberat apapun yang kita hadapi dalam hidup ini, lihat itu dari sisi Allah. Unang sian na hansitna i, alai sian sisi ni Debata ma jo. Angka tu lansia ma jo buat muse contoh da. Di hamu nuaeng pasti sipata nga maol mardalan. Dugul-dugul nga borat. Boha? Molo dugul-dugulmu na hansit i do, santabi da nang, unang ma jo kasar da. Molo dugul-dugul na hansit i do ipingkiri ho, gabe terbatas do sude. Ndang tolap be au bah. Ai pesta gotilon nuaeng. Ndang be. Dugul-dugulhu ndang tolap be. Alai molo ibereng ibana do, dengan pesta gotilon, saya akan memuji Tuhan. Terbatas pe ingkon laho do au tusi. Amen. Jala i do mambaen torus, Tuhan, saya boleh menghadapi segala keterbatasan, tapi tidak ada yang boleh membuat saya terputus hubungan saya dengan Tuhan itu. Hujaha ma di hita Jakobus 1 ayat 2 dohot 12 da. Saudara-saudaraku, anggaplah sebagai suatu kebahagiaan apabila kamu jatuh dalam berbagai-bagai pencobaan. Anggaplah suatu kebahagiaan apabila kamu jatuh dalam berbagai pencobaan. Ndang na mandokkon, isi ro parungkilon i, he, sudah datang dia. Ndang i. Tapi desain diri. Saya harus kumpulkan energi saya. Saya tidak mau termenung, saya tidak mau cemberut, saya tidak mau kalah karena berbagai penderitaan ini. Tapi saya harus pastikan, saya akan hadapi itu dengan sukacita. Amin. Hudok ma da, ndang adong siharaphononta sian jolma na holan na cemberut, na holan na mutung. Alai halak na berbahagia, dia memiliki energi lebih. Halak na berbahagia, dia memiliki kemampuan dan cara menempatkan diri yang luar biasa dalam banyak hal. Alani do angka inang, tolong ma tuan nami. Molo tung adong parsoalan, unang pamurhing-murhing bohi. Ate amang, boha do pengalamanta? Molo mulak hita, binereng bohi ni inanta tor murhing, boha do? Amang, sial i jo. Tor laho. Alai molo binereng molo bohi ni inanta i sumring abuti. Halo hasian, apa kabarmu? Tabo do? Jeon da bang, ro amanta loja sian luar, ma. Ima, bari ma ho torus. Nde bah, langsung. Baen ma las roham mangadopi, boha baenon. Ai ndang adong do, hudok ma tu ai. Boha. Boi songon na ni pikiranmi na mangolu on? Ndang boi. Alai kadang banyak terjadi di luar apa yang kita pikirkan. Alani dia do. Baru do imana ma muse. Berbahagialah orang yang bertahan dalam pencobaan, sebab ia sudah tahan uji, ia akan menerima mahkota. Anggap ma ujian me. Ujian naik kelas do i antong. Au na sering hubaen contoh di jamitangku songon on. Boha? Olo do ho ujian, ho SD, ho SMA, ujian na ujian SD? Bah, olo? Ndang mungkin. Molo SMA au, SMA ma ujianna. Kalau kau kuliah, maka ujian kuliahlah minta. Jangan kuliah, jangan ujian anak SMA. Jadi naeng dohononku, molo lam borat ujianmi, berarti memang nga timbo tingkatmu. Nga lam hebat tu isi. Holan paimaon mahkota na i nama buti. Paima ma. Laho ro nama i. Surgo i sambulonta do i. Bah, sabo laho ro. Carilah dahulu kerajaan Allah, maka segala sesuatunya. Berjuang menangkan segala sesuatu, tapi pastikan kerajaan Allah sudah menjadi milikmu dalam hidup ini. Nah, antong molo songon i, dia ma na naeng dohonon ni turpuk on tu hita muse. Na parjolo ma, tung saguru sangkap dohot lomo ni roha ni Debata do saluhutna. Jala ndang hasundatan sangkap ni Debata. Sahali nai hudok, saguru sangkap dohot lomo ni roha ni Debata do saluhutna, jala ndang hasundatan sangkap ni Debata. Bagaimana kita tetap berjalan dalam rancangan dan ketetapan Allah? I do na ringkot jala gabe kontrol di bagasan ngolunta. Aha pe na masa, kita harus berani komit dan kokoh melihat segala persoalan itu dari sudut Allah. Sandok aha pe taho na masa di bagasan ngolungku, keputusanku, inilah rel, inilah jalan, inilah rancangan yang sudah dibangun oleh Allah di dalam kehidupan saya sehari-hari. Nga be, bereng be. Na nibaen ni Debata i, na nidalananmi, i do rel ni ngolum. Jangan menyimpang ke kiri atau ke kanan. Oleh karena itu, selama saudara berjalan dalam rel itu, bagaimana saudara memahami bahwa di dalam rel ini kamu jalan bersama dengan Tuhan, jalan apa pun yang kamu jalani, Tuhan menuntunmu dan menibakan kamu dalam sejahtera yang sudah dibangun oleh Tuhan. Jadi molo songon istilah ni pom bensin pe, pardalanan on tamulai sian nol torus. Alai ingot ma, satu kepastian. Dalam rancangan Tuhan itu, kita akan sampai kepada tujuan apa yang sudah ditetapkan oleh Allah di dalam kehidupan kita sehari-hari. Naeng dohononku, unang menghindar ho. Sekali kamu menghindar dari kehidupan ini, ini bukan hidupmu lagi. Pastikan inilah ketetapan Tuhan. Sarupa do i di hami pandita on, nga hupillit hami gabe pandita. Alani ngolu sihangoluhonon nami ngolu pandita ma. Molo boi angka ruas ni huria laho tu san, laho tu san tuti, na boi hunikmati hami ma, hunikmati hami. Istilahna, on ma porsina be. Na nilehon ni Debata i tu ho i ma porsim, ndang boi ho lobi, mangolu ho ndang hombar tu porsimi. Inilah ketetapan, inilah apa yang sudah dirancang Tuhan di dalam kehidupan saya. Oleh karena itu, bagaimana saya menikmati ini? Wah, boi dope tabo nikmati ho? Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Nikmati ma na di ho i. Ndang boi nikmatanmu na so di ho. Alani unang pagodang hubereng na di portibi on, unang pagodang hubanding-bandingkon na di bagasan ngolum on dohot na adong di donganmu. Alai mardalan ma ho hombar tu dalan naung sinangkapan ni Debata. Amsal 16 ayat 9. Hati manusia memikir-mikirkan jalannya, tetapi Tuhanlah yang menentukan arah langkahnya. Boha do baenonku, torus mendesain ngolungku, asa tu dalan on, ingkon tu lomo ni roha ni Debata. Alani sungkun, Tuhan, lomo ni roham dope na huula on manang na ndang. Na tabereng be ma ngolunta. Boha. Boi do godang ibayangkon ho i bagasan ngolum on na so tarbayangkon ho hian? Bereng ma. Godang do. Ibayangkon ho hian do boi ho marjabu di bali on? Manang, huroba kalimathu. Hea do icita-citahon ho mulai dakdanak ingkon di bali ho tinggal? Alai sahat do? Mangolu do ison? Sahat tu na matua. Sai bereng hamu nama. Godang na so pinikiran, godang na so dirancang alai dilehon Debata. Ai ahu pe dohononku do ba, ndang hea hutangiangkon gabe preses ahu. Sahat do puang, atik pe lengser nama sabulan nai on. Alai ini sesuatu yang tidak pernah kita bayangkan. Ahu ibaen na sai hubaen contoh on, ndang huboto da, molo huboto sahali contoh. Ahu hamu Parsamosir. Nah, on angka Parsamosir, santabi amang da. Aha ma huroha na baru siandalhon on sian Samosir? Adong? Ai parjumaat pe i Samosir saotik do. Alai tangiang ni natuatua ma i Samosir. Anggo pomparanku, ingkon gok pasupasu baen. Bereng hamu nama. Molo pala mulak hamu setiap Desember tu Samosir, ndang hadalanan feri. Apalagi ni Aji Batam, gok sude. Marmobil sude, kan na ro i sude. Singkop sude. Ndang hea ipikiri Parsamosir i. Saonari buat tu dirim. Hea boi dibayangkon ho sikola dakdanak i sampe berhasil. Olo do pinikiran, Tuhan, olat ni SD pe, SMP pe, tama gelleng on mauliate ma. Alai ternyata sahat do tu SMA. Sahat do tu na kuliah. Nga marrumah tangga nuaeng, bereng ma. Alani dohononku ma, Tuhan, paloas ma ahu mardalan di sangkap dohot lomo ni roham. Bagi orang muda ini saya harus bilang, berjuanglah, yakinlah, ketetapan Allah di masa yang akan datang adalah ketetapan yang agung dan yang mulia. Holan on i do, unang holan na marangan-angan, ula siulaonmu i do. Bagaimana kita harus terus berjuang. On do identitas dohot karakter molo mangolu hita di bagasan rancangan ni Debata. Jala sebaliknya pe, aha pe taho na masa, ndang adong sisolsolan. Barani do ho mandok nuaeng, hidup saya hari ini, inilah hidup yang terbaik. Boi dohononmu? Tiop be dohononna. Sude. Mauliate ma Tuhan. Singkop do ibaen Ho ngolungku. Dan inilah kehidupan terbaik saya hari ini. Amin. Amin. Manang aha pe tong i ma na dumenggan dilehon ni Debata. Ngolungkon ma sesuai sangkap dohot rencana ni Debata. I do na nialaman ni si Job on. Alani ndang isolsol ibana manang aha. Ndang adong ipingkir ibana macam-macam. Ndang pola sude portibi on disarihon ibana. Alai disarihon ibana. Tuhan yang menetapkan. Bang be. Tabo ma. Alani manang na dia pe ngolumi inang dohot amang, mulak ho tu jabu, dok ma mauliate tu Tuhan i. Terima kasih Tuhan atas kehidupan yang terbaik yang sudah Tuhan lakukan di bagasan ngolungku. Bereng hamuna ma. Adong mangaleai si Job i? Atik pe sahira na isolsol ibana hatutubuna i. Alai ujung-ujungna, mambaen Debata marsangap do. Naeng dohononku, jangan pernah cela sekecil apapun hidupmu ini. Karena itu adalah anugerah Tuhan yang terbaik bagi kehidupan. Amin. Au ndang huboto da, pengalaman ma jo. Kan anakku na balga on autis do. Mulak ma hami na bodari da, bang, borngin. Sahat ma tu kamarna. Ai boha ma nga marumur ibana 20 taon. Jala 40 persen siurupan dope antong. Holan hubuka kamarna i da ba, asing ma uap ma i. Amang, nga loja au Tuhan. Alai lean ho dakdanak na songon on i. Tung paias dirina pe so tolap. Peaku hamu ma i halojaonki. Hudok ma tu inanta, jo jo pangurupi, paias jo kamarna on. Hudidi ma ibana na bodari. Peaku hamu ma, di tengah-tengah kelelahan. Boha? Boi do manolsoli? Ndang jolma boi. Alai aha ma na husolsoli? Nga pangaleon ni Debata na songon i. Sada nama siajaranku, ingkon las rohangku paridihon ibana. Sambil bercanda ma hami antong na paridihon i da ba. Sambil mengkelengkel ma hami na dua. Atik pe sipata ndang huantusi aha na pinarengkelanna. Ai so iboi-boi ibana mangkatai. Hape angka ma, holan contoh do na hudok. Ndang pola asi roha mamereng au. Memang sitaononku do i. Siadopanku do i. Na naeng dohononku bereng ma ngolu i. Ndang adong argana. Molo sai panolsolion do ibereng ho tusi. Alani sahansit-hansit ni ngolum dok. Inilah kehidupan yang sudah Tuhan anugerahkan bagi kehidupan saya. Adong dison anak na berkebutuhan khusus? Jangan pernah sesali itu. Itu adalah anugerah Tuhan. Jalani. Sarupa na mangan do i, piringmu ma bereng. Unang piring ni donganm. Be, tuang. Godang i, allang-allang i bayani. Ai aha ni tuangmu si. Na i ho i nikmati. Uang apa bisa ni? Sekarang saya bilang, hidupmu adalah hidup yang sudah dirancang oleh Allah. Amin. Dan hidupmu adalah hidup yang terbaik sesuai dengan rancangan Tuhan. Amin. Patuluson ni Debata do saluhutna, patulusonna. Martangiang pe hami amang tu hamu angka natua-tua dison. Asa sangkap ni Debata saut di hamu. Ingkon marhasehaton hamuna. Tung na so tarurak baenonmu pomparanmi. Kita juga mau berdoa di sini. Siapa yang sudah berumah tangga di sini tapi belum diberikan momongan sampai hari ini. Saut ma sangkap ni Debata di rumah tangga. Pasautonna ma na sinangkapan ni roha. Jala ingot ma, ndang adong na manundati sangkap dohot lomo ni roha ni Debata. Amen. Ise dison naeng muli, hape ndang adong dope hallekna. Tangiang hami ma, biarlah jodoh datang. Tumpahon ni Debata ma i. Amen. Tu songon i ma asa tabo na mangolu on, daripada tapingkiri angka na susa on sude. I do mambaen survive, i do mambaen margogo. Jala ingot ma, i do mambaen ho sehat. Unang tambai sahit. Kadang pikiran on do manusai. Ala ndang boi tadok, terpujilah namamu. I ma na parjolo. Baru na paduahon, dengan pendengarannya akan firman Tuhan, kemudian Ayub menyaksikan bahwa matanya memandang Tuhan. Hujaha jo di hita Ayub 42, 4 dohot 5 na sian lae da. Firman-Mu. Dengarlah, maka Akulah yang akan berfirman. Aku akan menanyai engkau, supaya engkau memberitahu Aku. Hanya dari kata orang saja aku mendengar tentang engkau. Tetapi sekarang mataku sendiri memandang engkau. Di tengah-tengah penderitaannya, Ayub terus mempertajam pendengarannya kepada Tuhan. Bereng. Nga hansit, tu ise do ibaen ibana sipareonna? Tu Debata. Santabi ma, i ngolu on, molo marsahit dongan, pantang so godang do komentar niba. Nga iadupi ho songon i. Molo hubereng do daba sahitmon, anggo au mamereng obat ni on, on do. Hea do daba ompung ni ompungku marsahit songon on, imana songon i. Ndang godangan. Jala alani do, dohononku do tu hamu da, hati-hati mamereng angka na marsahit da. Nang asal ipandokkon ho hatam. Bah, ai aha ma tahe i ai ho? Aha ma sahitmu? Holan mambege sungkun-sungkunmi tamba sahitna. Jala i do ngolu ni jolma. Pantang so parubat do jolma. Anggo iboto hamu jolma pangalaho-alahona, aha pe niceritahon pantang so adong ceritana. Anggo songon i, diceritahon manuk, i do daba, manuk pe i jahuta nami songon on do, imana songon i. Sude do. Jala bereng hamu nama, ndang olo si Job terjebak tusi. Saya lebih bagus mempertajam pendengaran saya kepada firman Tuhan. Alani di bagasan na maol dohot na hansit i, ingkon na maol dohot na hansit i do lam pataruhon ho tu Debata. Unang lam mandao. Na godangan jolma alani parungkilonna lam mandao sian Debata. Tapi Ayub ini lebih mempertajam pendengarannya kepada Tuhan. Jala memang on do na umborat sian ngolu ni jolma, manangihon i mansai maol. Bah, idia ma gumodang halak Batak mangkatai manang na manangihon? I ma, angka raja parhata do halak Batak. Anggo manangihon mansai maol. Anggo si Job on bereng hamu nama, dia mempertajam pendengarannya itu. Tuhan, dok ma, ingkon ho do mangkatahon ahu manangihon, dok ma tu ahu. Saonari dok, dok Tuhan, aha sidohononmu taringot tu ngolungkon, hutangihon ma ho torus. Alani do bereng ma, lam hansit ngolum, lam ingkon godang do ho manangihon hata ni Debata. Jala hebatna, sian na manangihon i, ihatindangkon ibana ma, ndang holan sian halak be hubege taringot tu ho. Saonari nunga hubereng be ho. Boha do? Molo marungkil ho lam pajumpang ho dohot Debata manang na lam mandao? Ingkon pajumpang. Siala on do naeng dohononku, boha, nga ro hita nuaeng mandapothon Tuhan i. Parjolo, tangkas do ditangihon ho soarangkon? Tangkas do ditangihon ho hata ni Tuhan i? Sungkun-sungkun na paduahon, pajumpang do ho dohot Tuhan i? Aha ma jo? Pajumpang ho? Manang dohot pingkiranmu do ho naeng pajumpang? Ai olo do jolma i gareja do anggo dagingna, alai pingkiranna nga i arisan. Anggo ison partongko, partiga-tiga, ison dope ibana, alai pingkiranna nga i tiga-tigana i. Padolangku do nuaeng annon i, inda ma songon i. Saonari pusathon ma, bereng ma jo silang. Boi do pastihononmu bahwa salib itu adalah salib yang mengantarkanmu bertemu dengan Tuhan. Ingkon pajumpang. Saonari molo pajumpang ho dohot Tuhan i di bagasan ngolum, dok ma, segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Amin. Dok sude. Bereng Tuhan i disi, jala dok ma hata ni Paulus di Pilippi. Segala perkara, sada, dua, tolu. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Amin. Isi do. Alani tamba ma gogo, tamba semangat. Hudok ma tu ho kidaon, laos boha i dokkon ho, nga hudok nangkiningan, na i lambungmi pe belum tentu boi donganmu i. Nga niceritahon parsoalan, holan tu ho do da bale, huceritahon parsoalan on, holan tu ho do pos rohangku. Sogot nga sahat i disan, ai boto ho do cerita ni pandita mangatur. Nga i husiphon i tu ahu da bah, songon on do ternyata i. I ma jolma. Alai anggo Tuhan i, Tuhan. Boi do. Jala on do ngolu ni si Job i. Ndang lam mandao ibana. Alani anggo ahu dohononku, molo godang do itongko parungkilonmu di badia on, ingkon lam ringgas do ho marminggu. Bereng ma jo Pandita Pasaribu. On nama sude ruasta on. Manang adong dope tamba ni on nasi? Ndang adong be. Adong dope. I ma. Ndang na manalahon nasida sian haulaon na denggan ma. Alai molo tangkas do iboto ho, ndang boi holan ho i parungkilonmi, ingkon lam masihol do ho pajumpang dohot Tuhan i. Ahu pe na sai hudokhon bereng hamu nama hampir ro i sude jamitangku, sai jamitangku menguatkan ibu-ibu. Boasa? Di au, rumah tangga on boi selamat ala ni tangiang ni angka inanta on nama. Ai halak on do manangiangkon torus. Ate angka inang, boha do amang? Disaksihon ho do i amang? Manang sebalikna do? Boha do? Mambawa duka do ibana manang mambawa suka na lambungmi? Au sai hurajumi do ba. Ibu-ibu inilah. Bereng ma pandita Sianturi on. Sian mulai na hutanda on nga lam hebat on nuaeng. Anggo na hubereng ibana mambaen lam hebat, na hubereng do namborungkonna i. Dung husahat ibali on, senyumna pe makin mantap. I do mambaen namboru sada. Ba i do ba. Molo pala nuaeng inanta ni pandita resortta on holan na murhing. Ba. Semangat do ho mamereng? Toe ma pandita nami, horas ma tuan nami, ninna ma i. Alai bereng hamu nama. Tabo do, tabo. Alani ndang mungkin i anggo so halak na pajumpang dohot Debata. I do mangalehon gogo, i do mangalehon semangat. Alani boha do ho i bagasan ngolum on, ndang boi ho sirang sian Debata na nihaporseaonmi. Tuhan yang kamu percaya itu adalah Tuhan yang terus menginspirasi dan menguatkan kamu dalam segala sesuatu i bagasan ngolum siganup ari. Pesta gotilon ma nuaeng. Bereng ma. Anggo ndang alani Debata na mamasumasu ho i, ndang adong boi tardokkonmu ngolum na i bagasan sataon. Au sai hudok do jamitangku i Jakarta. Alana godang do nuaeng halak hita i Bekasi karejo tu Jakarta. Boi do godang pagi-pagi nga borhat sian Bekasi, borngin mulak, alai tong ngolu borhat. Alai godang do pasupasu ni Debata. Naeng dohononku anggo mangasahon gogo ndang adong be. Alani dohononku ma, manang aha pe na diulam di bagasan ngolum di bali on, Debata na tajumpangi, i ma Debata na mamasumasu sude ulaonmi. Amen. Marhagogoon ma ho, hamonangkon ma. Baru na parpudi ma. Ayub juga menyadari segala dosa dan pelanggarannya. Asa ibereng hamu nama, on ma na luar biasa muse sian ibana. Nga ibereng ibana hagogoon ni Tuhan i, rancangan ni Debata i, dungkon pajumpang ibana dohot Debata i, idokkon ibana ma, isadari ibana ma bahwa dia adalah orang yang berdosa, bahkan dia duduk di dalam debu dan abu. Hutabereng ma jo da bahasana i son da. Jora ma au, husolsoli ma dagingku. Molo di bahasa Indonesia sehari-hari on do kalimatna. Oleh sebab itu, aku mencabut perkataanku. Na bereng hamu? Ndang holan mengakui salah, tapi mampu mencabut perkataan. Wah, saonari husungkun hita. Ise ma i so barani mancabut hatana na sala? Ndang tarsalahon, molo godang sitaonon, olo do marsalpuan hata. Molo hansit roha, olo do marsalpuan hata. Di jabu pe, olo do marsalpuan hata ni ama. Olo do marsalpuan hata ni inanta. Sungkunsungkunku, ise ma na olo mancabut hata-hatana na sala i? Adong do? Cabut ma hata-hatangki bah. Huboto do nga sala i. Nga hansit rohami baen i. Baen, boi do? Anggo au tu angka ibu-ibu on, horas ma tuan nami, ago. Ai ibu-ibu ma na maolan melupakan kesalahan masa lalu. Penelitian do mandok i kan? Boi do ibu-ibu tetap mengingat kata-kata yang sudah sakit dahulu. Padahal anak-anak sudah besar. Huingot do da bah, baru menikah hita na baru on. On ma hatam tu au. Baen ma, dakdanak nga naeng mangoli nama. Cabut ma, sudahlah. Alai angka amanta pe tong, unang maol minta maaf. Au ndang huboto pengalamanku da. Na sialan hulala molo ipasipa hujabut. Boha do perasaanmu? Hansit do? Ise ma molo marsoal i jabu, ise ma parjolo mambuka hata? Aha ma jo angka amanta, ise do parjolo? Ah, olo do tahan napas sude on. I ma na ndang masuk akalhu molo pala tolu ari ndang masipangkulingan. Tong sajabu. Beh, ai iba ma parjabuon na rohangku di bagasan. Anggo au baen tor hupangkulingi do parjolo parsoalanku i daripada sobangan au na rohangku bagasan songon i, ah. Alai adong do amanta on mambaen kesempatan i ate gabe mangan i warung. Piga ari ma ho tahan disi. Ai na untabo na tu jabu on do, toho do amang? Au ndang huboto kenikmatan na di au na tumabo jabu. Ninna ni Pandita Erwin. Molo godang ruas mangajak mangan di luar. Ah, tu jabu ma hita mangan tong ningku do bah. Ai na tabo na jabu on. Alai do tong angka amanta tong molo nga ilompa unang pagodang hu komentar. Holan mangaltuk ma ho komentarmuna godang. Ilang ilang pesalang. Pado. Songon na so cocok go ida lompa-lompa mu. Dia bisa mangan be. Inna ia do songon i cerita ni pengantin baru. Mangalompa ma inna inanta on. Baru dope tong buti. Banyak ibu-ibu yang, apa, pengantin baru yang baru menikah, kan semangatnya masih banyak itu. Pagi-pagi ini kumasak kau nasi goreng. Tor ninna inanta on tong. Huroha nga iapil-apil hian bumbuna tu omakna. Goreng ma tong do. Selesai ma. Pintor dihidangkon ma tu jolo ni amanta i. Holan di angka amanta i sendok i buti. Nga isungkun. Enak nggak? So iallang dope. Enak nggak? So iallang dope. Biasa ma ibu-ibu kan. Attak so hepot do molo adong ibaen tu. Iallang dope. Terkeliling ipamasuk amanta i ma tu sipamanganna. Pintor diinum air putih. Gimana, Pak? Oh, Bang, inna dope tong. Gimana, Bang? Dia husungkun ma, toho do tabo ningku. Tole ma amang. On dope nasi goreng na mancip huallang selama ini. Tipas adong on tabo. Ai molo ndang hudokkon tabo, ndang lompa on dibi annon. Ini ma, toho do tabo. Gabe semangat ma inanta i mangalompa torus. Sai dileleng isungkun ma, boha do toho do, memang na ciman na masa i, alai nga lam jago di nuaeng. Ai angka amang, na bagodang hu komentar, nikmati ma. Manang na be baen isi. Ibaen molo jabu nami lompa inanta, tabo do, tabo. So isungkun dope, mantap ba lompa-lompa motor ningku do bang di. Ai boha ma roham, ai na hansitan annon. Tole ma ba, belanja sandiri ma, olas lompa sandiri na, ndang hansit i rohami. Sere na marende kos iba i jabu niba. Awa, jadi unang sanga haluar kata-kata ni inanta i. Aduh ma. Ai memang i do inanta on, molo so habis, so haluar sekian puluh ribu hata-hata i, so na puas i. Ai umotik do ama mangkatahon sihatahononna daripada ibu-ibu. Ibaen na bereng hamu, holan mulak hamu tu jabu, so nanggo ilet dope minum nga sungkun-sungkun nga godang. Gimana tadi di kantor? Udah gimana bosmu? So minum dope iba, ilet ma jo nian minum. Sungkun-sungkun nga godang. Naeng dohononku angka amang, tole ma, hita ma. Jala tolong bapak-bapak harus berani mencabut kata-katamu yang kasar. Suami ise so na olo kasar mangkatai. Memang ison do suami mi nuaeng. Martangiang hita sai bertobat ama-ama na suami. Tolong ah. Ai boasa pola ingkon kasar-kasar hurang mangkatai. Ai inantam ma i. So boi be gantion. Ia ni palembut ma. Suara boi timbo, alai unang kata kasar da. Au sai hupaingot do da, boi do kata sederhana. Songon omakmi do ho. Waduh, hansit do inang. On, asal dipandok ho hatam. Bah, songon nasi pamerengmu tu. Waduh. Ima. Daong, asa tabo jo na mangolu on. Ni on pe angka sintua da. Kalau ada kata-kata yang salah, cabut. Asa sehat to. Ai hudok ma, molo adong jolma jut rohangku, lewat ibana. Au do susah manang na ibana. Au. Nama jo roso, molo adong sintua na so lomo roham. Molo maragenda i songon i, baru. Nyaman dope ho isi. Tor i wean. Tadi semangat gereja. Sekarang, nggak tahu lah. Kenapa eda? Dia berdiri di depan. Sintua i denggan do maragenda. Hape ho do na susah. Alai pelihara ho hansit ni roham. Sala sintua i manang na ho do na sala? Ho na sala. Sarupa do naeng tu jamitangku, molo so lomo roham, tak so godang, tak pandok ma isi. Ba loja ho mandok i torus nama dohononku jamitangku. Sampe sae jadwal on. Ate nang i. Waduh, ise do na sala, au manang na hamu? Ho do na sala. Lai ipapodom ho pe isi, ba taon isi, lai ipapodom. Ah, memang i gereja do tau modom ate. Di 3 minit alai sinok. Nah, sekarang. Ya, si dohononku do bah. I ho do. Alani asa nyaman, cabut kata-kata kawan. Hucabut ma hatangku na roa i. Ame, pengantin baru, tolong cabut kata-katamu yang tadi malam, nggak cocok itu. Amin. Molo ndang bertobat be huria on, Pasaribu, Martangiang ma ho tu Tuhan i bah, i nama sidok. Asa tabo do hita na marsaor on pe asa tabo. Ai aha huroha na tagulut, baen hamu ma jo aha na tagulut be. Nga marrumah tangga ho amang dohot inang. Dakdanak nga dilehon Debata, aha pe huroha sigulutonmu be. Gengsi? Ah, gengsi. Gengsi ho jolo ni inantam. Anggo au bah, di mana saya bisa menampilkan saya sebagai mangatur? Di jabu nami. Ai molo di jolomuna kan na tarjain do iba. Pandita iba da bah. Molo di jabu, aha do roha? Padahal bah. I do umbahen na enaknya menikah adalah ketika semua sudah terbuka. Tabo ma. Alani unang adong jaim-jaim di jabu da. Keluarkan. Salah, minta maaf. Wah. Ise ma na parjolo na boi hatop minta maaf atau? Ah, sai na ibaen do. Egoismenta on. Dia kepala rumah tangga do. Sai boto ho nyampe boto dia, dia tu kepala rumah tangga. Alai pasere ma. Coba anak-anak di sini. Bapak siapa yang mau minta maaf kepada anaknya? Nggak apa-apa. Alai molo nga minta maaf bapakmu tu ho, anggo so bertobat be ho, anggo ho tangkas. Ma. Ini sudah mulai loh. Kan ini hidup. Nggak ada orang yang sempurna, nggak ada orang yang perfect. Au pe tingki huria au, molo marsermon hami. Tor hututup bo marhite masijalangan. Coba da? Maaf. Ai ndang tagamu sebagai pandita au adong salah. Alai molo tong hansit rohana tu au, bah, urusanna ma iba. Hujalang tanganna. Ate nang i rohamu? Bah, tabo do na mangolu molo songon i. On do mambaen si Job sehat. Godang sitaonon, dia mengaku dia berdosa dan menyesali dosa-dosanya. Dia cabut kata-katanya. I do umbahen na bereng ma. Holan tolu ari ndang masipangkulingan. Dungkon masipangkulingan, so dapian do. Sai hira na mulak mudar i. Aduh Tuhan, terima kasih lah. Sudah cakapan lagi sama bapak di rumah. Alai molo ndang do, angka rabur ka sude. Alani paulak. Hadengganon ni parsaoran di huria on pe, cabut kata-katamu yang salah. Amin. Tidak ada yang tidak mau yang salah. Baru na parpudi ma, dia duduk di debu dan abu. Bereng hamu nama. Ndang holan dihatahon, alai benar-benar bergabung do ibana. Au ndang huboto bah, ison nama na maol nuaeng. Molo benar-benar jolma menyadari dia yang salah, sampai dibaen di bagasan debu dan abu, isi ibana buti, ai nama gambar kehinaan. Ai bereng ma, hakikat ni jolma do i, ingkon mulak gabe tano. Sian orbuk i do hita, sian tano i, mulak tusi. Alani, upah dosa adalah, i ma bagasna. Jadi sahat do tusi dirajumi ni si Job, sampai hundul ibana disi. Nah, i nama raja mitangkon ate. Mulak ma hita. Pesta gotilon ini harus menjadi sukacita. Melalui kisah Ayub ini, saya tahu kita banyak penderitaan dan kesusahan. Tapi Ayub sudah mengatakan, semua boleh hilang dari dunia ini, tapi iman kita tidak boleh hilang. Bagasan haporseaon i ma hita. Na paduahon, ndang boi hasundatan ni ise manang ise pe taho sangkap ni Debata. Kerjakan segala sesuatu. Pesta gotilon ini Tuhan sudah memberikan hasil yang terbaik satu tahun ini. Kerjakan ke tahun depan. Yang lebih baik akan Tuhan titipkan di tengah-tengah kehidupan. Jala unang lupa. Pangido hasesaan ni dosa, gok pasupasu ma ho di bagasan ngolum. Martangiang ma hita. Mauliate Tuhan, di hatam na mamangkulingi hami. Tung marsiajar do hami tutu sian si Job. Godang angka na paet na hansit di ibana. Alai ndang olo ibana mago haporseaonna. Tuhan yang memberi, Tuhan yang mengambil, terpujilah nama Tuhan. Komitmen ni haporseaon do i di hami Tuhan. Asa paingothon hami. Ingkon ndang boi longkang hami sian parsaorannami dohot Ho. Bagaimana Ayub, justru di tengah-tengah penderitaannya itulah dia mendengar Tuhan dan bertemu dengan Tuhan. Ingkon songon i ma nang hami. Di tonga-tonga ni parungkilon nami ndang boi non i mangambati mambaen hami lam dao sian ho, alai ingkon lam jonok do hami tu ho, lam pajumpang do hami dohot ho. Ai ndang adong na manundati sangkap lomo ni roham. Rancangan Tuhan adalah rancangan yang terbaik. Dan kami tahu bahwa apa yang kami alami dan terima hari ini, ini adalah rancangan yang terbaik. Sangkapmu do i Tuhan. Alani ndang adong na hurang di bagasan ngolunami. Singkop do saluhutna. I ma na hupatuduhon hami di pesta gotilon sadari on. Hupasahat hami hasisingkop ni pambahenanmi, pasupasumi di ngolunami marhite pelean gotilonnami on. Jala dipangke Ho do huriam on paingothon ruas ni huriam. Ndada holan mamingkiri diri, alai dohot do huria on mamingkiri huria na di bona pasogit. Kami tahu gereja ini bukanlah gereja yang berkecukupan, tapi gereja ini adalah gereja yang masih terbatas dalam banyak hal. Alai ala parjumpangan ni nasida dohot Debata, ditangihon nasida Debata, ditangihon soarana di tonga-tonga ni angka parungkilon dohot sitaonon secara pribadi nang di huria on. Dipasaut Ho do angka sangkap na uli di ngoluna. Sian i do nasida mampu berbagi tu ruas ni huriam na di bona pasogit. Lam mamasumasu ma Ho Tuhan di ruas ni huriam on ganup marsadasada. Ndang hagoaran hami. Alai bereng ma Tuhan, tatap ma sihol ni roha nai nuaeng pajumpang dohot Ho, jala pajumpang do nasida dohot Ho. Tanda ni parjumpangannami, sesa dosanami Tuhan. Paingot hami asa barani hami mencabut kata-kata yang salah, na mambaen Ho kecewa, na mambaen dongannami kecewa. Gok pasupasu ma baenonmu ngolunami. Sarihon ma sude ruas ni huriam on Tuhan, di ngoluna siganup ari. Molo adong na marsahit, dao ni sahitna. Molo adong na marungkil secara ekonomi, pasupasu angka na niula ni tanganna. Patudu angka jampalan na lomak. Molo adong marungkil di parrumatanggaon, dongani, dapothon Tuhan. Asa gok dame sonang rumah tanggana. Molo adong na marungkil di parianakhonon, nunga leleng marrumatangga alai ndang dilehon Ho dope dakdanak, pasupasu keluarga i, pasupasu bortian ni inanami. Secara khusus boan hami ma angka natuatuanami lansia dison. Gok pasupasu do ngolu nasida. Unang loas mandate, alai torus semangat di pangkirimon bahwa Tuhan akan menggendong mereka sampai putih rambutnya, sebagaimana burung rajawali. Gogo do i, semangat do i. Paloas ma nasida torus diinspirasi oleh kisah Ayub. Godang sitaonon, alai ndang boi morot sian Ho. I do menyegarkan, i do menyehatkan. Lam sehat ma baenonmu natuatuanami on. Alani gohi las ni rohana. Tambai angka ganjang ni umur, gogo di nasida. Pasupasu nang angka pomparanna. Pasupasu ma sude parhalado ni huria on. Na pinillitmu, na pinasupasum manghobasi huria on. Pake hasadaon di nasida. Marsiadapari masiaduan nasida. Rap nasida manabur, rap nasida manggotil. I ma tanda ni hasadaon nasida niuluhon ni panditanami, Pandita Pasaribu. Gok di Ho ma nang rumah tangga nasida be. Panitia na mangkalojahon pesta sadari on, pasupasu Tuhan. Gok las ni roha baenonmu nang keluarga. Pandita resortnami pe, Pandita Sianturi, hupasahat hami ma tu Ho manguluhon saresort na di Denpasar, Bali on. Tong mangasahon Kristus, torus songon nami annon ulaonnami, raphon Ho ma hami. Mauliate ma di Ho Tuhan. Amen.